Mbuo zinh ndaangc mbuo zoux nouh nyei ziangh hoc, mbuo zoux nouh nyei ziangh hoc mbuo mv hiuv duqv gorngv mbuo oix zuqc zoux haaix nyungc. Se yiem zoux ziouv wuov dauh, yiem zoux ziouv wuov dauh mbuox mbuo, mbuo zoux haaix nyungc, mbuo zoux haaix nyungc. Se gorngv cuotv liuz ziouv mbuox nyei waac, mbuo mv maaih leiz zoux haaix nyungc aqv. Mv baac zinh ndaangc mbuo yiem seix zaangc, zinh ndaangc mbuo mv gaengh hiuv duqv zipv Tin-Hungh nyei ziangh hoc, m'zanc mbuo zoux zuiz nyei nouh, mbuo yaac zoux mienv nyei nouh gauv. Ih hnangv nyei mbuo muangx zuiz fai nouh, Saadaan haaix nyungc heuc mbuo zoux haaix nyungc mbuo zoux, mbuo ganh mv maaih choice, mbuo ganh mv maaih buonc jienv aqv. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo sienx Ziouv Yesu daaih mbuo maaih buonc ginv sienx Tin-Hungh daaih, mbuo oix hnangv nor fu-sux Tin-Hungh yaac se yiem mbuo duqv fu-sux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv. Liuz ninh gorngv mbuo duqv bungx nqoi yiem Ziouv Yesu Giduc nyei mienh. O, mbuo mangc gaax, mbuo duqv bungx nqoi hnangv haaix nor bungx nqoi oc. Mbuo buatc yiem Singx Nzung Sou mbuo mangc, Singx Nzung Sou gorngv taux bungx nqoi nyei eix leiz bun mbuo hiuv duqv. Yiem naaiv mbuo buatc Singx Nzung Sou 139, 35 yiemc. Liuz mbuo buatc dongh yiemc Ging-Sou ninh gorngv, mbuo buatc fiev Singx Nzung wuov dauh mienh ninh gorngv taux gorngv zinh ndaangc nyei jauv taux ih zanc ninh hiuv Tin-Hungh nyei ziangh hoc hnangv haaix nor. Ninh gorngv taux, yie yangh bungx nqoi nyei jauv weic zuqc yie ei jienv meih hatc nyei waac. Mbuo buatc naaiv mienh diqv dien waac. Ih zanc yie yangh bungx nqoi nyei jauv. Mbuo mienh muoz-doic ih zanc mbuo sienx Yesu daaih, mbuo duqv yangh bungx nqoi nyei jauv. Mbuo maiv zuqc gamh nziex haaix nyungc. Hnangv dongh deix jauv gorngv daaih camv nzunc haic bun mbuo mienh muoz-doic gamh nziex nyei. Hnangv mbuo yiem loh buoqc zaangc nyei jauv, mbuo nyei loh fiem-fingx caux loh buoqc zaangc naaic, maaih deix mbuo zoux haaix nyungc mbuo buatc za'gengh longx hnamv dangh mangc gaax naaiv zoux dorngc fai zuqc, mbuo za'gengh zuqc gamh nziex nyei. Liuz hnangv nyei hnoi taux wuov dauh nziex fai haaix nor fai oc, zanc luangc gorngv taux dongh mv deix jauv maaih ziex nyungc zoux bun mbuo gengh gamh nziex nyei nyungc. Mv baac ih zanc mbuo sienx Yesu daaih hnangv nor mbuo mv zuqc gamh nziex hnangv. Maiv gaengh lauh jiex daaih naaiv maaih dauh mienh sienx Yesu. Ninh gorngv taux, ninh gorngv taux zinh ndaangc ninh gaengh sienx Yesu nyei ziangh hoc hnangv nor. Ninh gorngv gaengh sienx Yesu ziangh hoc haiz gamh nziex haic, mbuo mv zuqc wuonh, mbuo yaac haiz gamh nziex haic gorngv, o, ih hnyangx jiex wuonh dorngc nyei fai, za'gengh se yiem jienv nyei fai, yiem jienv mbuo nyei sin fai wuonh dorngc, mbuo yaac mv hiuv. M'nqorngv mbuo ni mbuo haiz maaih deix baengc tongx mbuo gorngv nza'heix wuonh dorngc. Liuz nor mbuo gong zoux aqv, gong zoux wuonh lo haaix, zoux liuz mbuo duqv wuonh yiem sin yiem yaac maiv hiuv aqv. Haiz gamh nziex haic. Hnangv nor sienx Yesu daaih mbuo mv jangx taux mbuo zuqc zoux wuonh, ninh zuqc paaix maengc, ninh zoux cietv zoux benv daaih nor, mbuo mv zuqc hnangv haaix nor, mbuo nduqc nyungc mbuo nyei sienx fim sienx jienv Ziouv Yesu, tov Ziouv Yesu zoux Ziouv gunv jienv mbuo nyei maengc. Dongh hnangv mbuo duqv bungx nqoi dongh ih zanc fiev Singx Nzung dauh mienh ninh gorngv, yie yangh bungx nqoi nyei jauv. Mbuo zinh ndaangc mbuo maiv zeiz yangh bungx nqoi jauv, mv baac yangh ih zanc daaih mbuo sienx jienv Ziouv Yesu, mbuo duqv yangh bungx nqoi nyei jauv. Bungx nqoi nyei jauv se bun mbuo kuh yiem nyei oc, yaac kuh yangh nyei, mbuo mingh zoux haaix nyungc yaac maiv dorngc Tin-Hungh. Mv baac mv zeiz gorngv Tin-Hungh i cong mbuo zoux nyungc-nyungc benx zuiz nyei jauv se mv zeiz, mv baac fingx mbuo zoux longx nyei jauv naaic mv dorngc. Mbuo mv zuqc gamh nziex. Zinh ndaangc loh buoqc zaangc mbuo gamh nziex jienv sienx. Hnangv nor, taux dauh mienh muoz-doic gorngv taux mv deix loh buoqc zaangc nyei jauv. Ninh gorngv, se gorngv mienv daaih mangc mbuo nor, mbuo butv baengc. Mienv daaih mangc mbuo nor, mbuo butv baengc hnangv maaih ziex nyungc gamh nziex gorngv mv fungc aqv. Se gorngv mbuo sienx liuz Tin-Hungh, Tin-Hungh daaih mangc mbuo, hnangv mbuo a'hneiv gorngv mv fungc aqv, njien-youh gorngv maiv orn-lorqc weic zuqc mbuo duqv Tin-Hungh mangc taux mbuo. Mbuo zanc-zanc daux gaux, Tin-Hungh aac, tov meih mangc taux yie nyei maengc maah. Yie maaih ziex nyungc haih kuonx hnyouv nyei, tov meih mangc taux yie, goux taux yie. Mbuo hiuv duqv nyei fai? Se gorngv yiem Saadaan buoz-ndiev maaih gorngv duqv. Yiem Saadaan buoz-ndiev maaih gorngv duqv, mienv aah, meih daaih taux yie yiem maah, yiem jienv maiv longx sic aqv. Hnangv nor, mbuo duqv bungx nqoi dongh mv deix. Mbuo mienh muoz-doic mbuo buatc hnangv nor, mbuo buatc longx nyei, mbuo mangc yiemc Gaa^laa^tie Sou. Mbuo buatc Gaa^laa^tie Sou da'hmz zaang da'yietv yiemc ninh gorngv taux, dongh yiemc Ging-Sou ninh duqv mbuox mbuo, Ziouv Yesu oix mbuo hiuv duqv mv deix se bun Baulo fiev mv zeiv fienx bun daaih Gaa^laa^tie nyei jiu-baang gorngv, mbuo jiu-baang doic mbuo ziouc hiuv mv deix. Ninh gorngv, weic bun meih meih mbuo zoux bungx nqoi nyei mienh. Giduc tengx mbuo a'duqv bungx nqoi mi'aqv. Oix zuqc liepc duqv wuonv zoux bungx nqoi nyei mienh, maiv dungx aengx zoux nzunc nouh oc. Mbuo hiuv duqv nyei fai? Yie laanh mbuo yie haiz maaih deix mienh aac, mbuo tov zuiz, tov mbuo guangc nyei zuiz. Bieqc gueix loh nyei mienh aac, cuotv daaih ninh mbuo yaac aqc maiv gamh nziex ตำรวจ, gamh nziex haaix dauh fai haaix nyungc zoux haaix nyungc. Mbuo zuqc ตำรวจ yie zorqv zuqc ninh fai ninh mbuo nzuonx mingh yiem nyei loh, ninh mbuo gorngv yiem loh yaac longx nyei. Mv baac dieh hnoi taux ziangh hoc ninh mbuo bungx cuotv, bungx cuotv daaih, dieh hnoi ninh mbuo aengx nyauv mingh nyauv daaih, bieqc jienv loh, ninh mbuo bieqc gueix haiz longx nyei. Ninh gorngv, maaih dauh mienh, yie hiuv duqv ninh bieqc loh juqv hlaax nyieqc cuotv daaih. Maaih norm hnoi yie dorh ninh mingh norm ร้านอาหาร nyanc hnaangx. Yie gorngv korv-lienh haic meih, nyanc hnaangx nziex meih yiem loh nyanc hnaangx kouv haic. Dorh ninh mingh wuov norm ร้านอาหาร, mingh taux buatc ninh haaix nyungc yaac mv oix nyanc, mv baac zorqv duqv jai nyei orv daaih wuov nyanc deix. Ninh gorngv, Naaiv ga'naaiv naaiv camv maiv nyanc. Ninh gorngv weic zuqc loh wuov maaih nyanc longx gorx, dongh mv deix ga'naaiv daaih ndiev loh. Liuz hnangv nor mbuo mienh mbuo maaih nyanc ga'naaiv camv, yiem loh camv nyei. Hnangv nor mbuo zinh ndaangc zoux naaiv gauv mienh, mbuo zoux mienv nyei naaiv gauv naaic, mbuo haiz weic duqv nyanc nyei. Hnangv nor maaih dauh mienh gorngv, O, ninh sipv mienv mienh naaic se gorngv dungx zuiz daaih biaa ndortv, yietc norm dungx zuiz biaa ndortv maaih longx-longx maah, mienh nyanc. Hnangv nor mbuo mienh muoz-doic, dongh naaiv maaih ziangh hoc mbuo yiem maaih mienv nyei buoz-ndiev, mbuo baamz zuiz, baamz zuiz ziex nzunc, zuqc mienv gunv jienv hoic jienv mbuo. Mbuo haiz hnangv nor kouv nyei mv baac mbuo ih zanc Ziouv Yesu duqv bungx mbuo nqoi mi'aqv, mv baac maaih ziangh hoc mbuo aengx zanc-zanc aengx nzuonx nyei. Maaih ziangh hoc mbuo aengx nzuonx mingh zoux loz nyei la'gauv, aengx muangx deix ninh mbuo gamh nziex deix, aengx gamh nziex deix nyei oc. Hnangv mbeix mbeix ni fai hnangv nor hmuangx yie mbeix buatc, yie gorngv mbuox ciex dauh, norm mbeix zuqc zinh nyei daux gaux haiz gamh nziex. Hnangv nor mbuo mienh muoz-doic, mv baac mbuo hiuv duqv gorngv gamh nziex nor mbuo zuqc daux gaux, mv baac se longx nyei oc. Mbuo mv dungx aengx daaux sin nzuonx mingh, aengx daaux sin aengx nzuonx nzunc mingh wuov loh nyei loh-jauv loh-fiem-fingx, dongh maiv duqv bungx nqoi wuov nyungc leiz ndoh jienv mbuo naaic. Mbuo maiv aengx duqv daaux sin mingh nzuonx mingh hnamv taux deix jauv, yaac maiv duqv nzamc taux, liemh mv duqv gorngv taux. Hnangv dongh mv deix jauv naaiv mbuo haiz maiv oix aqv. Mbuo bungx nqoi yiem mv deix jauv, mbuo mv duqv daaih hnamv taux gorngv, zinh ndaangc yie hnangv nor ni fai yie buangh haaix nyungc fai, yie hnangv nor zoux yie haiz gamh nziex nyei ni fai hnangv zuqc maaih haaix nyungc guaix baamz fai haaix nyungc naaic, mbuo mv zungv hnamv taux mv deix jauv, bun mv deix jauv ndutv mingh. Ziouv Yesu gorngv mbuo, bun mv deix jauv ndutv yiem mbuo sienx Yesu nyei maengc, mv bun mv deix jauv daaih nyauv taux mbuo, bun mbuo daaih hnamv taux ninh gorngv duqv bungx nqoi se weic Ziouv Yesu ganh bungx mbuo nqoi hnangv. Maiv zeiz mbuo ganh nyei banh zeic. Ninh gorngv mbuo zinh ndaangc mbuo zoux mienv nyei nouh, haaix nyungc yaac gamh nziex nzengc, haaix nyungc yaac gamh nziex nzengc. Liuz gorngv yiem naaiv yaac mv nangc oc, zuqc gorngv taux zinh ndaangc naaiv loz-jauv naaiv gamh nziex nyei, maaih ziex nyungc haiz hnangv nor benx zuqc mbuo gamh nziex nyei jauv. Ninh gorngv mbuo aengx maiv zuqc mingh daaux zinh nzuonx mingh gamh nziex taux dongh deix loz-hnoi nyei benx nouh gauv nyei jauv aqv. Mbuo hiuv duqv nyei fai? Zinh ndaangc I^saa^laa^en naaic yiem I^yipv Deic-Bung naaic zoux nouh naaic, 400 lengh hnyangx, gengh zoux ganh nouh naaic kouv gorngv mv fungc aqv. Mv baac Tin-Hungh mbuox Mose dorh cuotv deic-bung-huaang daaih yiem naaiv 40 hnyangx lungh ndiev. Mv baac ninh mbuo haiz zoux nouh mv gaux, ninh mbuo haaix zanc gorngv mbuox Mose, Mose, meih dorh yie mbuo cuotv naaiv daaih yiem naaiv deic-bung-huaang naaiv, ndongc naaiv aqc duqv yiem ndongc naaiv kouv naaiv, aengx bun yie mbuo nzuonx aqv, bun yie mbuo nzuonx I^yipv Deic-Bung mingh, yiem wuov zoux nouh gauh longx deix yiem naaiv. Mbuo mv hiuv duqv hnangv nor. Mbuo hiuv duqv nyei fai? Yiem I^yipv Deic-Bung zoux nouh naaic, lungh ndorm jiez sin daaih zoux gong taux hmuangx. Lungh ndorm lungh njang njang zoux gong taux lungh muonz ndapv muonz. Mv baac Tin-Hungh bun ninh mbuo nzuonx cuotv daaih yiem Kaa^naa^an Deic-Bung. Mv gaengh bieqc Kaa^naa^an yiem naaic deic-bung-huaang hnangv. 40 hnyangx lungh ndiev, ninh mbuo zaqv liangx nyei fai? Ninh yaac mv zaqv liangx. Ninh mbuo zuqc mingh zaah wuom nyei fai? Ninh yaac mv mingh zaah, mv zuqc zaah wuom, mv zuqc zoux haaix nyungc. Tin-Hungh ganh bun mangc naaiv biouv yiem guaax lungh cuotv daaih jiex mingh naaiv daaih nzaaux. Mbuo mv hiuv gorngv ninh mbuo mingh go ndongc haaix nzaaux, mv baac mingh yiem ndau fatv nyei nzaaux, yietc hnoi nzaaux gau yietc hnoi nyanc, ninh mbuo nqemh kouv haic, nzaaux nyungc kouv, nzaaux maiv naaiv biouv kouv haic. Hnoi-hnoi zuqc nzaaux, hnoi-hnoi mv nzaaux zuqc mv duqv nyanc, ninh nqemh kouv haic. Se gorngv nyanc gau maiv naaiv biouv nor, gorngv naaic gaax Tin-Hungh aac, meih buatc yie mbuo kungx nyanc mv deix ga'naaiv, meih buatc horpc nyei aac. Yie mbuo nyanc gau youx gau mv fungc aqv. Zoux nyungc yie mbuo yiem I^yipv Deic-Bung yie mbuo duqv nyanc norqc, duqv nyanc orv nyei. Taux naaiv deic-bung, taux ih zanc mv duqv nyanc orv, nyanc norqc. Tin-Hungh yietc hnoi bun aac, norqc, ninh gorngv norqc mbun, nyungc norqc nquaah, nyungc norqc mv hiuv. Bun ndaix jiex daaih bun wuov zorqv daaih liangv daaih nyanc, nyanc gau nyanc youx nzengc. Ninh nqemh Tin-Hungh kungx bun norqc ninh mbuo nyanc hnangv. Mbuo mangc gaax mbuo baamh mienh aqv, duqv bungx nqoi daaih mv baac mbuo maiv nangc oix ndongc haaix. Mbuo corc aengx haih hnamv taux zoux nouh mv gauh longx taux mbuo bungx nqoi. Mbuo Yesu mienh mbuo horpc zuqc hnamv taux mv deix jauv mangc gaax, maaih haaix nyungc gauh longx jiex mbuo Yesu mienh fai? Mv maaih. Maiv haaix nyungc mbuoqc zaangc gauh longx jiex mbuo Yesu mienh zaangc, mbuo sienx, mbuo gan nyei jauv naaiv ndongc naaiv longx. Mbuo horpc zuqc a'hneiv nyei ziepc zuoqv nyei, mbuo yaac mv zuqc ngopv taux gorngv, Tin-Hungh aac, yie yiem naaiv deic-bung-huaang kungx nyanc maiv naaiv biouv hnangv. Weic zuqc mv zuqc zoux gong ni. Lungh hnoi lungh muonz daaih bueix, bueix, bueix nziaauc nziaauc, lungh hnoi benx lungh muonz, lungh muonz benx lungh hnoi yaac maiv dorngc haaix dauh. Tin-Hungh daaih dorh ninh mbuo cuotv daaih yiem naaic uix naaic 40 hnyangx yiem naaic deic-bung-huaang aqv. Tin-Hungh daaih nor uix ninh mbuo. Mbuo hnamv mangc gaax ndongc haaix longx. Ih zanc naaiv yie mbuo benx mienh gox mienh naaiv, leih go hnangv nor mienh, go mv zuqc zoux. Hungh jaa bun jienv nyaanh, mv baac nqemh lauh deix, yietc hlaax nyieqc duqv nzunc nqemh lauh deix, nziex mv nangc gaux longx, mv baac lauh deix, nziex ngopv deix, zuqc longc gong zoux, zoux gong naaiv yaac benx nouh mi'aqv. Zuqc nzuonx longc gong zoux yaac gox mi'aqv, yaac mv longc aqv. Liuz hnangv nor mbuo mienh muoz-doic, dongh nyungc eix leiz, maaih ziangh hoc yiem deic-bung-huaang naaic duqv nyanc longx, yietc nyungc gong mv zuqc zoux, mv baac corc se la'ngopv nyei. La'ngopv maiv zeiz ngopv Tin-Hungh, la'ngopv oix nzuonx I^yipv Deic-Bung aengx zoux nzunc ninh gauh longx, gorngv zoux ninh gauh gauh longx jiex. Mbuo mienh muoz-doic maiv haih gauh longx, mv baac mbuo daaih maaih la'ngopv, maaih mbuo baamh mienh nyei ngopv-famv. Hnangv nor Ziouv Yesu se oix mbuo yiem sienx Yesu mienh nyei mbu'ndongx, mbuo zorqv mbuo nyei loz-fiem-fingx dongh wuov mbuo hnamv taux waaic nyei jauv, mv baac mbuo hnamv taux gorngv benx longx wuov deix, mbuo guangc nqoi. Dongh wuov maaih hnamv taux gorngv zinh ndaangc maaih haaix nyungc loz buoqc zaangc nyei jauv haih daaih nyauv taux mbuo deix, ih zanc maaih ziangh hoc mbuo zuqc gamh nziex nyei. Mbuo zuqc la'kuqv mingh bun ninh maiv haih gamh nziex taux yiem mbuo nyei maengc oc. Mienh muoz-doic, mbuo buatc dongh deix naaiv jienv nyei bun taux mbuo Yesu mienh daaih hnamv, daaih corng, daaih wuov mangc gaax mbuo Yesu mienh horpc zuqc aengx hnamv taux dongh deix nyei jauv nyei fai? Mbuo zuqc longx daaih hnamv mbuo sienx Yesu naaiv, mbuo weic zuqc mbuo maaih Ziouv Yesu nyei nziaamv naaic tengx mbuo hingh jiex mi'aqv. Hnangv jangx mbuo hopv dingx wuom daaih mbuo beiv taux Ziouv Yesu nyei nziaamv. Ziouv Yesu nyei nziaamv tengx mbuo hingh jiex, mbuo zuqc maaih haaix nyungc mbuo corc aengx mingh gamh nziex taux loz buoqc zaangc nyei jauv fai? Weic zuqc mbuo maiv yiem ninh mbuo nyei buoz-ndiev, mbuo maiv zeiz tengx ninh mbuo zoux nouh gapv, mbuo tengx Tin-Hungh. Ziouv Yesu benx nouh se benx Ziouv Yesu nyei nouh, duqv bungx nqoi nyei nouh naaiv hungh heic nyei oc. Gorngv hnangv nor mbuo mangc gaax da'nyeic Ko^lin^to Sou oc, da'3 zaang 17 yiemc, mbuo mangc gaax dongh yiemc Ging-Sou hnangv nor mbuox taux mbuo. Da'3 zaang 17 yiemc ninh gorngv taux yiem naaiv, ninh gorngv, Ziouv se dongh Singx Lingh. Ziouv nyei Singx Lingh yiem haaix, yiem wuov ziouc mienh duqv bungx nqoi. Ninh gorngv, bungx nqoi. Mbuo bungx nqoi nor maiv zeiz gorngv hnangv mbuo zinh ndaangc loz-hnoi yie jangx zuqc maaih dauh mienh, ninh hngaqv mienv oc, mienh dorngh naaic, mienv waac, mienh fangx naaic, ninh hngaqv, ninh gorngv, Yie hingh jiex, yie bungx nqoi, mingh mv zuqc gamh nziex. Mbuo maiv zeiz bangc kaux mbuo ganh nyei banh zeic mbuo haih bungx duqv nqoi. Liuz mv baac mbuo bangc kaux Tin-Hungh weic Ziouv Yesu nzuonx tin-dorngh buv. Mbuo buatc Yo^han Sou hnangv naaiv gorngv, Ziouv Yesu nzuonx tin-dorngh buv nyei ziangh hoc, Ziouv Yesu gorngv mbuox ninh nyei sai-gorx, Yie nzuonx aqv. Yie nzuonx tin-dorngh mingh, yie paaiv dauh Ziouv daaih caux mbuo yiem. Mv dauh naaiv yietc liuz caux mbuo yiem, dongh Singx Lingh wuov dauh. Ninh dongh Singx Lingh wuov dauh daaih taux yiem jienv, ninh haih mbuox mbuo nyungc-nyungc everything. Ninh gorngv, meih mbuo hiuv duqv gorngv, yaac bun mbuo hiuv duqv yiem nqorngv-famv yaac jangx duqv yie gorngv jiex nyei nyungc-nyungc waac bun mbuo hiuv duqv. O mbuo mienh muoz-doic, laengz zingh mbuo nyei Ziouv Yesu Tin-Hungh. Ziouv Yesu mbuo mangc mv buatc, Singx Lingh mbuo mangc mv buatc, mv baac Ziouv Yesu nyei waac mbuo mangc mv buatc. Waac mbuo mangc mv buatc, mv baac naaiv Ging-Sou fiev jienv dongh mv deix jauv mbuo hiuv nyei, mbuo doqc mbuo buatc mbuo mengh nyei. Mbuo buatc dongh mv deix jauv aqv, ninh gorngv taux mbuo duqv bungx nqoi daaih weic gan Ziouv Yesu fu-sux Tin-Hungh. Tin-Hungh bungx nqoi mbuo daaih weic gan Ziouv Yesu fu-sux Tin-Hungh. Ninh gorngv, Baulo gorngv dongh naaiv deix yietc zungv mbuo duqv bungx nqoi nzengc mi'aqv. Ninh gorngv, Baulo gorngv Gaa^laa^tie nyei mienh maaih deix corc hnangv naaiv nor zoux jienv mingh. Weic zuqc Gaa^laa^tie jiu-baang hnangv nor, Gaa^laa^tie naaic maiv zeiz I^saa^laa^en Mienh oc. Yie tov mbuo, Gaa^laa^tie Mienh naaic maiv zeiz I^saa^laa^en Mienh, weic zuqc nyiec nyei mienh. Gaa^laa^tie norm mungv naaic, I^saa^laa^en Mienh maaih da'baav lengh naaic hnangv. Wuov deix zungv nyiec nyei mienh. Gaa^laa^tie, Ko^lin^to, fai dongh buo naaiv yietc zungv maiv zeiz I^saa^laa^en Mienh yiem nyei dorngx. Mv baac maaih deix zorc jienv nyei. Hnangv nor cingx Baulo fiev deix fienx mbuox mbuo, maiv zeiz hnangv zinh ndaangc nor zoux nouh zoux gauv aqv. Ih zanc mbuo duqv sienx Ziouv Yesu naaiv, meih mbuo oix zuqc longc Singx Lingh bungx nqoi nyei leiz gan longc Tin-Hungh. Hnangv naaiv mbuo bangc kaux Ziouv Yesu nyei Singx Lingh gan mbuo, dorh mbuo, kuinx mbuo, yienx mbuo. Singx Lingh haih mbuox mbuo nyei, mienh muoz-doic, mbuo mv buatc Singx Lingh yiem haaix, mv baac Singx Lingh yiem mbuo nyei hnyouv, bun mbuo haih mengh baeqc. Yiem mbuo nyei hnyouv maaih nyungc baav jauv naaic, bun mbuo haiz maiv horpc nyei jauv dongh mbuo deix. Mbuo zuqc sienx gorngv Singx Lingh mbuox mbuo dongh naaic aqv, mienh muoz-doic. Liuz hnangv ih zanc nor ninh gorngv, Baulo aengx gorngv, hnangv naaic yie zunh Yesu nyei, yie zoux Yesu nyei bou, zunh mbuox meih mbuo dongh naaiv deix bungx nqoi nyei leiz, maiv zeiz yie ganh. Ninh gorngv meih mbuo hnangv naaiv nor zoux Yesu Giduc nyei bou yaac maaih lamh longc nyei nyungc. Ninh gorngv mbuo zoux Yesu Giduc nyei bou se maaih lamh longc. Ninh gorngv Yesu nyei, Yesu mienh aengx zoux loz-buoqc zaangc nyei jauv nor, hnangv zaangc loz-buoqc zaangc nor. Maaih deix ziangh hoc mbuo Yesu mienh ninh gorngv taux naaiv Gaa^laa^tie nor jiu-baang, meih mbuo maaih deix ziangh hoc meih mbuo aengx zoux nyei jauv dongh mbuo loz-buoqc zaangc nyei jauv, daaih maiv tiuv nyungc. Mbuo mienh muoz-doic mbuo hnamv mangc gaax nyei. Maaih deix mbuo sienx Yesu mienh aengx zoux nyei jauv, gorngv nyei waac, se yiem loz-buoqc zaangc nyei jauv, daaih maiv gaengh duqv tiuv. O, mbuo mienh muoz-doic, yie gorngv nzunc, yie gorngv duqv buo nzunc, biei nzunc. Hnangv zinh ndaangc mbuo maaiz norm biauv yiem mbiaauc 94 naaiv, yie maa gorngv, Wuov norm biauv nor, se gorngv meih mbuo ndaangc nor, yie mv bun meih longc oc. Yie gorngv, Zoux nyungc? Maa, zoux nyungc? Naaiv huin bung maiv horpc niaa. Yie gorngv, Naaic huin mba'hnoi cuotv maengx bung haac deix, bung naaic maiv horpc oc. Meih zuqc huin ndiev hnoi wuov maengx bung. Yie gorngv, Zoux nyungc? Ninh gorngv, Huin mba'hnoi wuov maengx, mba'hnoi wuov naaiv ceix fuqv bun meih duqv zinh nyaanh aqv. Bun bung cuotv maengx naaic bienh guangc. Yie gorngv, Yie mbuo, yie mv bun maaih janx camv hnangv benx nyei, mv baac yie mbuo ganh mv benx hnangv. Mv baac janx benx nyei oc. Yie maa, mv hiuv nyungc lorqc. Yaac nyei maa, nyei maa dau nyei waac, Maiv hiuv nyungc baac. Gorngv aqv, mbuo mangc, yie tov dorh yie ganh nyei maa nyei nyungc zeiv gorngv, mbuo sienx Yesu lauh aqv. Sienx Yesu lauh nyei faah za'lengh hnyangx lungh ndiev mv baac mbuo aengx jangx zuqc huin bung nyei jauv. Huin bung ndortv deix, ndortv zinh nyaanh nyei jauv fai? Mbuo longc zoux nyei jauv, caux aengx longc zoux longc ba'gen nyei jauv, caux aengx daaih jangx yiem jienv mbuo nqorngv-famv. Mbuo aengx cuotv jangx jienv cuotv jauv douh. Dongh mv deix maaih deix ziangh hoc mbuo corc jangx mv deix jauv yiem mbuo nyei maengc. Baulo kuinx taux Gaa^laa^tie nyei jiu-baang, ninh gorngv, Meih mbuo corc se hnangv naaic zoux. Meih mbuo corc jangx taux mv deix loz-jauv nyei. Mbuo maiv zeiz hnangv naaic, zanc mbuo sienx Yesu mv zeiz hnangv nor. Ninh gorngv taux, o, mbuo laengz zingh Ziouv Yesu Tin-Hungh bun Baulo Singx Lingh dorh ninh fiev daaih fienx mengh nyei bun mbuo hiuv duqv longx nyei. Mbuo la'kuqv hoqc la'kuqv aqv. Mbuo hoqc la'kuqv mangc gaax, maaih haaix nyungc cuotv yiem mbuo nyei maengc fai? Se gorngv mbuo lorqc puqv mingh, mbuo ziepc zuoqv nyei gan Yesu, maaih haaix nyungc gamh nziex zuqc bun mbuo zuqc gamh nziex nyei jauv. Hnangv ih zanc nor mbuo mienh muoz-doic, mbuo gorngv taux mbuo aengx mangc taux Gaa^laa^tie Sou oc. Mbuo da'nyeic joux waac gorngv sienx Yesu mbuo maiv zuqc zoux mienh nyei nouh aqv. Hnangv ih zanc nor, mbuo sienx Yesu daaih mbuo mv zuqc zoux mienv nyei nouh fai oc. Ninh gorngv nduov, gorngv piex daaih nor mienh nyei nouh, mv baac mbuo mv zeiz zoux mienv nyei nouh. Mbuo maiv zuqc gamh nziex taux mienv, zoux mienv nyei nouh fai haaix nyungc oc. Mbuo buatc yiem da'feix zaang oc, Gaa^laa^tie Sou da'betv yiemc taux da'juov yiemc. Liuz hnangv nor ninh gorngv, zinh ndaangc meih mbuo maiv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh nyei ziangh hoc, meih mbuo zuqc zoux zienh nyei nouh. Wuov deix zienh yaac maiv zien, maiv zien. Mv baac ih zanc meih mbuo hiuv duqv Tin-Hungh zungv gauh horpc gorngv Tin-Hungh hiuv duqv meih mbuo. Meih mbuo weic, ninh gorngv, meih mbuo weic haaix diuc aengx nzuonx mingh zaangc gunv baamh gen nyei mienv? Ninh gorngv, ninh mbuo zaangc gunv zaangc baamh gen nyei mienv, ninh mbuo maiv henv tengx maiv duqv haaix nyungc. Meih mbuo aengx oix zoux ninh mbuo nyei nouh fai? Oc, Gaa^laa^tie jiu-baang naaiv jangx mbuo doqc maengx mbuo ndaangc mengh. Mbuo mangc mv zaang nor mbuo gauh hiuv duqv mengh. Gaa^laa^tie jiu-baang hnangv nor, mbuo doqc mv deix Ging-Sou mbuo hiuv duqv Gaa^laa^tie jiu-baang nyei sienx fim, ninh mbuo hnangv nor sienx Yesu, caux sienx Yesu aengx hnangv nor zoux, hnangv nor fu-sux Ziouv Yesu Tin-Hungh hnangv nor. Maaih deix mbuo Yesu mienh yaac caux Gaa^laa^tie nyei jiu-baang naaic fih hnangv nyei nyungc. Aengx nzuonx mingh zoux loh zinh ndaangc, zinh ndaangc mbuo fu-sux nyei jauv aengx hnangv nor zoux fih hnangv. Hnangv nor dongh deix Ging-Sou kuinx zuqc tengx mbuo, bun mbuo hiuv duqv taux gorngv, zinh ndaangc mbuo zoux nyei haaix nyungc, ih zanc mbuo zoux nyei haaix nyungc. Ih zanc mbuo sienx Yesu nor, mbuo mv zuqc hnamv taux dongh deix loz nyei jauv, weic zuqc mbuo duqv bungx nqoi mi'aqv oc. Mbuo duqv bungx nqoi benx Tin-Hungh nyei liuz, Tin-Hungh oix mbuo yangh bungx nqoi nyei leiz oc, gan bungx nqoi nyei leiz mingh, mbuo mv zuqc gamh nziex taux haaix nyungc. Ninh gorngv hnangv nor, mbuo mangc yiemc Yaakopv Sou, Yaakopv Sou oc, da'feix zaang da'cietv da'betv yiemc ninh gorngv taux, da'cietv da'betv yiemc ninh hnangv nor gorngv, ninh gorngv, hnangv naaic oix zuqc mbuoqc Tin-Hungh, gunv oix zuqc ngaengc jienv mienv nyei hungh, Saadaan, ninh ziouc biaux meih mbuo. Oix zuqc mingh nitv jienv Tin-Hungh, Tin-Hungh ziouc daaih nitv jienv meih mbuo. Ninh gorngv, zuiz-mienh aac, oix zuqc nzaaux nzengc mbuox i diuc hnyouv nyei mienh aac, zuqc nzaaux nzengc meih mbuo nyei hnyouv ceng-nzengc daaih. Mbuo Yesu mienh maaih i diuc hnyouv, maaih i diuc hnyouv yaac maaih i jieqv mbuox. Hnangv nor, mbuo sienx Yesu mienh, maaih deix mbuo sienx lauh mv baac corc maaih i diuc hnyouv haic. Youc hnamv taux loz mbuoqc zaangc nyei jauv nziex dongh nyungc haih tengx duqv, yaac hnamv taux gorngv, o, dongh nyungc naaiv, loz mbuoqc zaangc nyei jauv dongh deix nziex haih, wuov, haih zoux hoic zuqc mbuo ni, zoux bun mbuo gamh nziex ni fai hnangv nor. Mbuo mienh muoz-doic, mbuo Yesu mienh mbuo maaih nduqc nyungc hnyouv naaiv, mv maaih i nyungc aqv. Mangc jienv mbuo nyei Tin-Hungh, mangc jienv mbuo nyei Tin-Hungh fu-sux, mangc jienv mbuo Tin-Hungh jouh mbuo, tov Tin-Hungh haaix nyungc haiz gamh nziex mbuo, jouh Tin-Hungh nyei qaqv tengx mbuo. Mbuo mv zuqc aengx hnamv taux, o, nziex loz nyei maaih haaix nyungc mbuo nziex zoux mv sung fai? Yie haiz maaih dauh mienh gorngv, zuov daaih yie mbuo zoux ziangx zoux sung yie mbuo nyei jauv mingh. Liuz nor yie mbuo sienx Yesu cingx daaih duqv baengh orn. Mv joux waac yaac yiem mbuo ndiev bung cuotv daaih nyei waac. Aeqv, se gorngv yie mbuo maiv fiou sung yie mbuo nyei loz buoqc zaangc nyei jauv, aeqv, yie mbuo sienx jienv Yesu nzengc mv duqv baengh orn nyei fai? Yie gorngv hnangv nor nyei, mbuo sienx Yesu lamh longc nyei, Tin-Hungh maiv qaqv nyei. Mbuo sienx gorngv Yesu hingh jiex nor, meih hnangv nor zuqc fiou taux meih jauv louc sung meih sienx Yesu naaiv, aqc haic bun mbuo, bun mbuo haaix zanc nor ninh gorngv gaax, mbuo maiv zuqc hnangv nor fiou, mienh muoz-doic. Mbuo maiv haih fiou wuov sung aqv. Mienv nyei jauv meih Hnangv nor fiou duqv sung, mbuo fiou maiv sung, mbuo ziouc goiv mbuo nyei hnyouv daaih sienx Tin-Hungh, bun Tin-Hungh dorh mbuo nyei maengc, bun Tin-Hungh nyei bungx mbuo nyei leiz dorh mbuo sienx Yesu mienh gauh hec jiex. Mienh muoz-doic, mbuo aengx mangc yiemc oc, mbuo mangc yiemc wuov nqa'haav laai yiemc, Ging-Sou yiem Gong-Zoh Sou mangc gaax dongh yiemc Ging-Sou ninh hnangv nor mbuox taux mbuo bungx nqoi nyei jauv. Yiem naaiv deix Ging-Sou gorngv mengh ninh gorngv taux Baulo zunh doz njaaux taux guangc taux mienv nyei jauv. Yiem naaiv ninh gorngv, mbuo buatc yiem naaiv nyei Gong-Zoh Sou 19 zaang 18 mingh taux 20 yiemc, 18 mingh taux 20 yiemc ninh hnangv nor gorngv, E^fe^so, ninh gorngv E^fe^so Zingh sienx Yesu nyei mienh camv nyei daaih dorng zuangx nyiemc zuiz gorngv ninh mbuo zoux nyei sic oc. Gorngv taux mbuo zoux nyei sic, norm dorngx mbuo aengx longx-longx hnangv oc. Mbuo dangh doqc liuz mbuo daaih, zoux faatv nyei mienh camv nyei dorh ninh mbuo faatv sou daaih ndui jienv dorng zuangx mienh buov guangc nzengc mi'aqv. Naaiv se naaiv deix sou nyei jaax-zinh funx daaih zeix duqv 5 waanc loz-hnoi nyei zinh. Mbuo longx-longx muangx norm dorngx ganh nyungc nyei. Yesu mienh corc maaih faatv sou nyei. Mienh muoz-doic, mbuo mangc ninh gorngv taux E^fe^so Zingh sienx Yesu nyei mienh, mbuo muangx norm dorngx camv nyei daaih dorng zuangx nyiemc zuiz gorngv ninh mbuo zoux nyei sic. Yesu mienh camv nyei daaih gorngv taux nyiemc taux ninh mbuo zoux nyei sic. 19 yiemc, zoux faatv nyei mienh camv nyei dorh ninh mbuo nyei faatv sou daaih ndui jienv dorng zuangx buov guangc oc. Sienx Yesu mienh corc maaih zoux faatv nyei sou nyei, corc maaih tong-sou fai, mangc maengc sou fai, haaix nyungc mangc, buoz mangc haaix nyungc nyei sou corc se maaih camv haic. Liuz Baulo mingh zunh doz, Baulo mingh zunh doz mbuox mengh ninh mbuo gorngv dongh naaiv deix sou naaiv, dongh mv deix jauv naaiv, mbuo maiv horpc zuqc maaih, mbuo maiv horpc zuqc liouh naaiv taux ih zanc dongh mbuo faatv sou fai haaix nyungc mbuo bungx faatv, bungx ding, bungx jiemx, bungx haaix nyungc nyei, dongh mv deix sou naaiv yietc zungv mbuo corc liouh taux nyungc. Baulo hiuv duqv gorngv ninh mbuo maaih deix sou. Ninh mbuo cingx daaih dorng zuangx gorngv taux ninh mbuo zoux nyei jauv jiex daaih naaic, ninh mbuo sienx Yesu corc se maaih dorngc nyei jauv camv haic. Yie jangx zuqc gorngv taux ninh die, tov zuiz oc, sai jienv nyei. Sienx jienv Yesu zoux jienv zunh doz mienh, mingh tengx mienh caaiv ga'sie, caaiv caix, caaiv caix, caaiv ga'sie hnyouv nyungc. Duqv mingh zunh doz, se gorngv fu'jueiv daaih kuinx deix, kuinx deix cingx daaih dingh. Mbuo buatc hnangv nor, E^fe^so jiu-baang daaih hnangv naaic, sienx jienv Yesu mv baac maaih faatv sou lo haic, maaih ziex nyungc sou fai, hnangv mbuo mienh maaih jaa-fin daan fai, maaih tong-sou fai, maaih mangc maengc nyei sou, maaih ziex nyungc sou, mbuo corc liouh jienv nyei nyungc. E^fe^so jiu-baang fih hnangv, mienh muoz-doic, mbuo mangc, mbuo mv horpc zuqc maaih deix aqv. Baulo zunh doz gorngv mbuo buov guangc, buov guangc, ninh mbuo cingx daaih taux nyiemc zuiz, dorng zuangx buov guangc. Mbuo mienh muoz-doic, mbuo ih hnoi fih hnangv nyei. Se gorngv mbuo haaix dauh maaih faatv sou nor, mbuo yaac tov cuotv. Maaih mienv nyei sou mbuo yaac tov cuotv daaih. Mbuo yiem naaiv dorng zuangx gorngv mengh mbuo la'mingh mbuo buov guangc. Se gorngv mbuo haaix dauh maaih, tov mbuo daaih buov guangc duqv oc. Deix mbuo mv oix daaih naaiv nyiemc fai haaix nor mbuo buov guangc. Gorngv mengh gorngv taux mbuo nyei jauv hnangv nor, laengz zingh Tin-Hungh, tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo mienh muoz-doic nyei maaih i buo joux nzutv lorz waac hnangv nyei bun mbuo. Ziouv Yesu daaih bungx nqoi mbuo yiem mienv cuotv daaih. Ninh gorngv da'nyeic joux ninh gorngv, mbuo ih hnoi yaac yietc zungv zorqv mienv nyei faatv sou fai maaih haaix nyungc mbuo buov guangc aqv, mbuo mv liouh yiem mbuo nyei maengc. Ninh gorngv mienv nyei sou maaih jaax-zinh camv oc. Ninh gorngv yiem naaiv jangx mbuo doqc, ninh gorngv mbuo ziex buo waanc nyei zinh dorn, haaix nyungc yaac ninh mbuo duqv laengz buov guangc. Mbuo yaac maaih deix mbuo maiv zeiz yiem wuov sou, mv baac yiem mbuo nyei hnyouv dongh deix sou mbuo yaac guoqv guangc fih hnangv duqv nyei. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo mienh muoz-doic, ih hnoi mbuo haiz Tin-Hungh nyei doz, yaac maaih deix mbuo haiz hniev deix bun mbuo, mv baac zien nyei Tin-Hungh nyei waac bun mbuo, mbuo mv zuqc gamh nziex nyungc. Hnangv nor mbuo longc dien ziangh hoc daux gaux oc. O yie mbuo cien oc, Loz-Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh Yesu Giduc. Laengz zingh meih Ziouv Yesu Tin-Hungh ih hnoi bun meih Ziouv nyei waac njiec taux yie mbuo jiu-baang doic, njiec taux yie ganh, bun jiu-baang doic bieqc hnyouv taux dongh deix bungx nqoi nyei leiz. Se maaih ziangh hoc yie mbuo caux aengx nzuonx mingh zoux loz nyei jauv, maiv duqv bungx nqoi caux dongh deix mienv nyei leiz caux se ndoh jienv. Mv baac meih Ziouv Yesu bungx nqoi yie mbuo cuotv daaih benx meih Ziouv nyei naamh nyouz. Tov meih Ziouv Yesu bun deix Ging-Sou nyei waac bungx nqoi yie mbuo jiu-baang doic, yiem mienv nyei buoz-ndiev cuotv daaih, yiem zuiz nyei buoz-ndiev cuotv daaih. Laengz zingh fungx deix ih hnoi meih Ziouv Tin-Hungh bun yie taan deix waac an jienv meih Ziouv Yesu nza'hmien, bun meih Ziouv Yesu deix njang-laangc dorh ziec Ziouv, dengv Yesu Giduc nyei mbuox daux gaux. Aamen.